Yahoo! Oh, kardom Karbi Anglong, pini nangtum aphan vlog si nangpaklang ponji. Birikman a-team ahin pen, lasi Langvoku vlog si nangpaklang ponpo. Sitame thelam ko. Itum ke vloggers kali beson lon. YouTuber so apot thangthelo. Ako ta dak pen vlog sa thap ponjai titi ne. Kalang ma? To, to, chok. Sitame son lam nang confusion do lang, lang dong ku ne, avo dong ku ne, labang nang hudelo ko ne, paklar ik thedelo. Hini dokok. Langvoku pu mati. Lang abang tahai, vo tahai sita, lang nam elo te lang avo si ku ma pu meme. Labang e chinine dalo apot hala comment section along le rat atum nangpathan ik ne. Kalang, kalang, lasi rat atum nanglitum hala comment section along nangtum pachini tha pipo si laso adim Langvoku pu ma. Netum chini-et along paklar ik thekthedetlo. Kachini ta kenangsot. Kalang. Lasi ison lam ma netum chepaklar ingtung, netum drone ta ave, ajat ta ave, netum ke YouTuber so pina ma lasi ladak sap sup dok pachet pachet tahai, netum ke athe angsong inglong song arlu arlu si nangpaklang-ik apot. Alam abang ke ingchar ta thekthe netum ke. Ne arveng ta ave. Arveng ta ave dalo. Sono lam a-color dokok lo ma. Oi, tiko bang bang epu pu lam a-color ave pu ta ne je ong te ik det pu, kalang kalang lam ak-ik man det apot. Tiko. Ta ako lam thepik lang ko itum alam a-color dokok akam kali ho itum hala birikman amuthep athelot atum aphan vanvedet. Latum ke mo nangjongrin poko. Kalang di kong tur jang lun lan boi ne tur kongsi kali. Eh, kop, lang tur kiding me phere dok ne ta. Kalang, ahok labang e. Lasi rat atum nangtum ning kiding pen nanglang un-ik tha, ning kithi pe kali. Ning kithi ke asap ta heno, ning kiding pen ne. Langno dak sitame. Nangtum ai ning bang pading len lan not. Harlon isi si ba. Le poko yo. Le po chok po lam bang ington thunang mo ha adim le et bang le ningje thunang dei. Oi, to, to, laso angdeng ni music thap lok ne. Oi, oi. Pini nelitum nangtum aphan isi paklang ponji do lake Langvoku. Itum kachethang klong dak Manja area ho Manja along. Netum teaching staff atum pensi dak vanglo, lapen non netum dak angsong arlu ponbompo lapen nangtum aphan sitame nangpaklang ponbompo ko-an lang mema. Lasi non neli ta theklongle penang non lang raprap lo na. Dei, vang ho. Lasi non neli dak kesom chok angden chi ke, angden chi ra bang ke lake itum chotun chodang adim pusi pulo ladak ke nanglitum jongsi vang pulo tangte. Nanglitum dak chotun chodang nangpo, daksi choju nangpo lapen ke daksi sapa phuk longle lapen ke kaphi-ing lapen hi kejang abang longle. Halang adak ala committee atum alangtum itum aphan hap pusi barpi barso kedo adim abang ke nangkimpi vetlo. Lasi non nangpaklang ponthu bombo netum langmesen langmesen sitame dah. Longku ateng atre. Nangmi si nangthai ra lo. Oh, nimi nangthai ri non. Nimi ke nangthai ri non. Kai por tu le thai pon. Karbi Anglong atar je. To, salang, salang, sa. Karbi Anglong atar je. Api, api cholang. Oh, la Langvoku sitame itum Karbi Anglong pen ke isi kachethang klong adim lo, ladak kejui kevang, nangkevang atum dopik, bonsitame kejui atum abang, penang atum abang ot langno dak, pi pon ma pulo tangte jo, vangpo nangjunpo lason var kanghet ti la. Lasi nelitum birikman ahin pen kipu dampo abang ke lahenlo. Je methang adim apot itum chepangthir-et nang ma pu. Ladak kelang kedo kethak adim itum ning ekdom ingsampik hangyang. Lasi pangthir-et lo pulo tangte ansose itum langme ponthuji. Lasi itum pangthir pon-et lonang, non vangji nang arni pen ke nelitum sitame pangthir pon, neli sitame humjokpo. Dah, name. Kardom ko? Oh, kardom. Paka bo? Paka le. Anda channel lang bom eh. Oi, ta choro lo dei. Oh, ta. Oi, ko, langsun nangtibin detlo bo. Tibin ham de, tibin ham thang jang ko. Langsun abang lang mesenlo. Au korjang nang ar le apa masi alangsun arai rai meng thek am long ra. Lang chechar plot. Lang mesen lo korjang ta. Lalo, lasi rat atum nangtum la korjang han lang non hula ke langsun le lang de. Oh, netum ke la langsun nangpaklang han si chepaduk ke. Oh, kot ne ta ladak tu ke. Film lo ateng lo. Oh, kalang kok lo saru lang chinglulu son thalo. Alang ne. Koi lang eso, kangreng a jeng jeng nai pulo. Kali ne ke lason le theklong li. Animal Planet along hala bo saru atum lang chinglulu koson ma lason si theklong. Lang bo cherong mi lang chinglu ta klang dak lom lam he. Hala ke. Lake adun abang kecheng abang lo adun dang klang thu lang. Kon klangkle lo bo ko. Klang di ko. Lang mesen le lason ne. Cherong mi um lang chinglu ko chethan the mati. Nangjong ren lo ko itum ansi. Subscriber atum di ko. Oh, ko cherong mi ha chingmur bo dak si klang le o. Cherong mi li ko choi abang kimi nang na. Chelon thu jot lima. Choi abang he. Nangthek kon detlo. SRK chitin kok lo. Kalang ko aromang sonon ho. Arlong vongdar na ko dei. Lalo ko arlong vongdar chot kalo ne pen akimi lang ave pin no hidam. La arlong e chipoyong le. Hei ko. Sun pejo pejo. Kere meme ko. Kere meme lit o. Nang le avedet te, birik man nang lam soi bang avelo. Birik man along basuri ke nang lo ke. Doji, doji nang klang le. Kalau aja dam le kere meme. Dei. King ta ka bat lo dei, lo dei si. Ta. Arnam pinchong dim lang mesen. Lang. Lang li je ra ma he. Chinglu varet meme. Lang ni long ka. Karlu le lang me ko. Spider-Man ateng lo ko. Adang ne kerap lun ke director pa. Kalang ma. Rap re date ne arlu thek-i bo. Thek thek tahai. Seta la ke raping dubok tha broiler ok chong ma. Kalang ma. Oh, anta arlu nang bat, nang bat dun crack lo ko yo. Nam thu meme na. Non batai si dam ke la. Gere kamuthep, gere kakithu mana pon ko. Gere bang kan gere lot. Chekat dun ko ji ko itum le than pon chai son ko. Ya. Kachinine pen si vang le si le. Ko kon gere. Ko la long lo teng ya. Ya. Gere ni. Oi, pi dui ni. Ta ladak chiri pre ke ne ko jong jong ko yo. Kalang. Lasi rat atum nangtum dam, nanglitum le dam sami chiri bang pasik chet chet tu. Mosak phlut te sodak hi. Subscriber sai delo bolai yo. Kalang lo, kalang lo. Konang ne dam ne keng sang klan ra le. Nang keng lang me ong ong masi klan ra lo ti ko. Ko bang nang crazy it pulo ho. Chujeng athek bat jir ta lang mesen ke. Kali aning dok bang do ko, so keng cuma thari ador do la. Dei. Ok hi keng ason ma he. Cho nang nang mek suhong tet la he. Ahom lo ti ko, temper glass lo ke. Kalang ko non lo mek nang so. Non lom ke smartphone, lapen ke smart adin ho. Smart o ni, ne ta temper glass lo gaidon lok lo si. Modernization pu ke lason aphan lo. Kalang. Kali aduk do om ni tovar he. Kelang mi klang dapo ko. Oh, itum alum bat bom lo. Bang le kang ne alum me bat tong sini itum ta alum bat dun bom. Pini ke rat atum kang ne alum bat bede ra thek nang ko. Kali pini video lang no Jason. Sita me kedam tang tang memories aphan masi upload nangkok po yo. Lang. Itum hadak dam pu non lo me social media adin porat hana bachini. Mahan sina flying kiss pire lo. Nangphan lo ko. Kaprek nanglang bang video lo kente. Mate la non nangkelang an bom dum han tahai lo. Kalang, kalang. Nang lahui ke chini nangpo lang kan ta. Charju rat tingai ni lo. Sini dia lo pulo dak abang. Sapsu. Seta nang bang dak ke nangduk dovar tu dia. Dak abang yo. Kali ni rat atum aphan kethan ko kosonsi arli nangji ma pu inglong so. Seta nang chison te kerem lo ko. Chongho asonsi bon kap lo. Jo, thek ke ko. Chah, ko lang lang ne he. Karbi Anglong lang lang mesen di. Lang ko Karbi Anglong methang det chinghon ko ni. Bang kachethan pachu bye bye ma pu, ahok ke ahok, langmepik Langvoku, non itum achilunsi alongsi dolo kangtui nai adim lo. Kelangme so kali Langthamari atum ta ho. Lang ekdom punsir, klusir, klusir. Lasi non itum Langvoku kelang patangtang lo. Lasi non itum kedam thupo pulo, apor ta kadure lo, pusi itum lang free free ason lo jo. Lang pame lo, jalo dampo pulo. Woohoo! Chalo bhaiya. Mon bilang na. Lang o. Lasi non itum hem chedam bomlo, lasi aber sung bomlo, lasi ison alam abang ningje ingtung, rat atum. Lasi ilitum la methang adim, methang Karbi Anglong, langmepik hangyang, lasi itum kecheraikom ke lake itum arideng alongsi dolo pusi kepangthir, lapen keraikom, kadokave ke itum le bor-i pon lonang. Ladak itum kelang adim abang itum pater ponpedet lonang, ladak non itum vanglo, itum thek pon longlo, penang anak keter ahormu, sisa kepaphup, lapen ke ason lason, plastic ahormu, pipine kechonam thap ahormu, lahai kevar abang lok chot chalo lasi. Mo arnisi ke labang hala lahai ahormu nangplengchet, nangplengchet pon, nangplengphup po, chelang no dak ke. Lasi itum la methang adim abang ke chepangthir ponjir lonang, ansose palangme pon lonang, bang kaprek kaprek adim amonit atum tame, ansose pa-attract lonang, mate halatum tame nangpalang lonang. Lasi itum adim ke sapha o lapen ingthirjir pu halatum tame pachethan pon lonang. Lasi itum kadokave sitame chechini, itum methang akasu along ke itum sitame aketer ahormu chibibe. Itum kaike sitame ingthiver, saphaver, chamver, paklar bor. Itum methang kecho-i akasu ke. Lapuson dak thak le itum kelang adim sitame itum methang adim, methang adet apotsi itum paklar pondir lonang. Itum un-an pen bor-i pon lonang. Athe hala itum methang akasu paklar pon son thot le itum ta dak paklar pon nang. Kali pulo tangte bang atum, bang aso atum sitame itum aphan ipudetpo je latum ke hijim meme pu. Charli don nangle lasi. Ta nanglang ejon nanglang mesen lo. Lasi lahoi abong ta nang ta var tekang ri non. Ne var kang pamelo, dustbin do hadak, isi ahilik thepo do, la committee atum pen nangkehutpi do, bahari hilik thepo hadak si netum varlo, nanglitum sitame hadak le var non. Langvoku pu choli lo, joi kelang adim do, Karbi Anglong ke langmeme ason do. Lahoi acho-an nang ipatiar te dia nangpo. Non la nang chuching stok an dam nangpo.